We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Diyos, marhay na hapon mga kapuso, uni na ang Balitang Bicolandia. Hatun mian pinakadarakula asin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Kami ang tropa nin katotohanan, mahatun nin mga baretang mayong pikikilingan, mayo nin pigpoprotihiran. Live halidigdi sa GMA Complex sa Naga City, ako po si Kate Dolovieres. Catch Up Friday, piglunsar na kan DepEd Bunyana Aldaw. Programa obhetong mas matutukan ang pagbasa kan mga estudyante. Uyan report ni Rosie Nieva. Katakod kan pagpapautob kang National Reading Program, komo sa importanteng parte kang National Learning Recovery Program. Piglunsar ngunyana aldaw kan Department of Education ang Catch Up Fridays. Buot sa Bihon, tuyong Biyernes, matutok na sana ang mga partukdo asin estudyante sa Reading and Numeracy. Sa paagi kang Drop Everything and Read o Dear Day, obheto ka ini namatauan ang mga estudyante ning pagkakataong magbasa sa saindang gustong reading materials. When you learn how to read, you can use it in other terms like when you travel to Singapore like that. Because like when you meet someone, they speak English and you don't. From the word catch up, masagot po namin yung, kasi totoo talaga sir na nagkaroon talaga kami ng mga slow reader, non-reader. So siguro po, isa na rin po tong way to answer na ang mga aki talaga mag-focus sa reading. Target man kan aktibidad na pakusugon ang kaaraman kan mga aki bako sana sa pagbasa, alagad pati sa critical thinking, analytical and writing skills. Kaya ang Naga City Central School 1, bigsugo naman kan principal ang mga partukdo na ibuwalta sa kada classroom ang mga mini library o reading materials na magagamit kan mga estudyante. So far, nahiling ko sa mga aki, they are very excited kasi aram nindo na pag ang mga aki ngunyan, talagang medyo dain ng gayo na nagkakahilig sa pagbasa. Mientras tanto, positibo man ang reaksyon kan mga magurang dapit sa nasambitan ng programa kan DepEd. It's okay kasi dapat ang mga aki maano mag-get away to sa mga gadget, more on readings. Kaya nga ni, mas okay may mga reading book pag aki. Pig-share to man kan DepEd na di makakaapektar ang Catch Up Fridays sa pag-aadal kan mga estudyante sa saindang ibang subjects. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Pahayag kan LTFRB na kolorum na ang mga jeepney na di ipakonsolidated puun sa Pebrero 1, di ipiguyunan kan pirang jeepney drivers. Show cause order nagahalat sa mga driver as in operator na di ipanagkumple sa PUV consolidation. Ang detalye, aramunta sa pagtutok live ni Chris Novello. Chris? Kate, may paagi na ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa pagdeterminar kan kolorum sa consolidated na public utility jeepney poon Pebrero 1 kan presenteng taon. Poon sa Enero 1, aapodon ng kolorum o mayo ng prangkisa para mamasada ang mga tradisyonal na jeepney na daipa consolidated. Susog kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Attorney Teofilo Guadis, madukot nin sticker na nahensya sa mga consolidated na jeep. Pag-Pebrero 1, magaling na po yun dahil pag hindi na consolidate, automatic kolorum. And normally, na-identify na po namin within that time kung sino yung kolorum at hindi. Si Tatay Leonardo na haros 4 dekada na nagmamaneho ng tradisyonal na jeep na imaligay mag-iirad sa pahayag ni Guadis alagad. May nasubutsin na magiginibo kung kolorum na ang paghiling sa Indacan ahensya. Sorosa na si Leonardo sa mga driver kan nabibinding units ng jeep, rutang nagakalabanga vice versa na daipa consolidated. Mahalap na lang kita kan tiyaraw sa kan Supreme Court na baka baga mayara ka to ang Supreme Court. Kasi gulpi mga driver sa totoo, nagulpi mga driver mawawalan trabaho.
Disyembre ka nakaaging taon ka nagsumitir ng petisyon ang grupong Piston at Sinibapang Transport Group sa Korte Suprema para magpaluwas ng TRO o Temporary Restraining Order kontra sa PUV Modernization Program kan gobyerno. Sa ibong kaini, mapo naman ang LTFRB sa katapusan kan bulan na mag-issue ng show cause order sa mga driver as in operator na daipa consolidated. Ipapangalad naman ang mga ini na magbiyahe sa saindang ruta basar sa saindang prangkisa. Mas komportable kaya magsakay sa jeep. Siyempre mas lower ang ano. Mas lower ang price nila sa bayad sa pamasahe. Kate, sa pagnatapos kan grace period para sa consolidation kan mga jeepney para magin sarong kooperatiba, nagdalao man ginaray Kate ang mga jeepney driver as an operator na can afford magbakal kan milyones na kantidad na modern jeepney na i-reconsiderar kan gobyerno ang dagos ng pag-phase out sa pigbabansagantang orihinal na hari ng daan. Kate? Alright, Jos Mabalos Chris. Mga nagbabiyaheng e-vehicle sa siyudad ni Naga na daiparehistrado sa Naga City Bike Board, pigsitar asin pigpagirumduman kan sa indang obligasyon sa ginibong Operation E-Vehicle kan opisina. Pagsairarum sa road safety seminar kan mga e-vehicle driver, pigre-require man kan LTO Naga District Office. Uyan report ni Jessica Calino. Sa ginibong operasyon kan mga kabuhan kan Public Safety Office, Land Transportation Office asin iba pang enforcement agency, nagkapir ang electric o e-vehicles sa siyudad ni Naga an sa indang nasitar. Pero sa mga inianda iparehistrado sa lokal na gobyerno, susug sa e-bike ordinance kan Naga City, dapat na iparehistro ang gabos na e-bike sa siyudad kabali na ang mga naglalaog hali sa ibang lugar. Sa part po kasi kang PMP, pag nagkakos ng accident, then inda ma-registered ang accident, kumaya silang registro kang City of Naga. Then hindi na makakos ng, sa report ninda, then hindi na makakumfile kung ano ang ilalagay nila sa report. Pangalawa, para po ma-regulate naman ining mga e-bike na nisa Naga. Kasabay kan Operation E-Vehicle, pigpapagirumduman kan LTO Naga District na magparehistro asin magkuanin lisensya ang mga e-vehicle driver. Siring man na pigpapangalad ang mga ini sa tahaw kan highway. Nung dinidiscuss namin yan dun sa seminar, tapos sinsinda nga ni baga kung tutuuson, dahil man sinda allowed sa highway, dapat yaon sinda sa gilid. Digdi sa nagang aram ko igwaning bike lane. Dapat duman sinda sa bike lane maagi. Kanakaaging taon, nagkondusir naman in Road Safety Awareness Seminar and LTO para sa gabos na driver asin may sadirinin e-vehicle sa Naga City. Sa January 19, magkakaigwaliwat nin parehong aktibidad sa Balatas Development Center. Pigapodan man ang gabos na e-vehicle driver asin owner na mag-atindir kaini. Guwaman ng mga e-bikes na talagang kaipuanindang i-restro hindi sa LTO. Iguaning mga e-bikes na kaipuanindang i-restro digdi sa mga 50 and above ang speed. Kaipuan sa LTO to i-register. Then so iba, kung non-registrable digdi sa LTO sa City Hall sinda ma-restro. Pero ang aram ko gabos na e-bikes, pigparehistro man sa City Hall for recording purposes. Sa presente, nasa 1,500 e-vehicle driver asin operators ang nakarehistro sa LGU. Nasa 500 man ang piga-antisiparanindang madudugang digdi na maatindir kan gigibuhong road safety seminar. Kaibanan si Jovel Obiso, Jessica Calinog, Balitang Bicolandia. Arestado ang tulong empleyado kan duwang LPG retail station sa magkasuhay na operasyon kan CIDG Camarines Norte sa mga banwaan kan Daet asin Basud. Sigun sa report, nagpapabakal ang mga retail station na ininin LPG tanks na peke anselyo. Harus nasa 72 na tangke ang nakumpiskar sa mga nasambitan ng operasyon. Day naman naghampang sa kamera ang mga imbueltong persona, alagad sigun sa sarong nadakop na empleyado, igwasindang mga dokumento na nagpapatunay na lehitimo ang sa indang pagbakal nin supply nin LPG, kaya tiwala sinda na totoo ang nasambitan ng mga selyo nagikan sa indang supplier. Sa ngunyan, nasa kustudiya na kan mga otoridad at nasambitan ng mga persona para sa maninigong disposisyon. Nagpagirumdom ang CIDG na ang pagbakal ni mga pekeng produkto urug na ang LPG, delikado hulitayaon ang posibilidad na daiini nag-agi sa tamang quality and safety inspection. Mga expired ng bulong na diskubre kan Alcalde kan Bakakay Albay sa Rural Health Unit.
pamayo ka na sambitan ng opisina bukas na maghampang sa committee hearing kansang Guniang Bayan para ipaliwanag ang sa indang lado. Tutukan sa report ni Rosie Nieva. Mga nakatambak na kahonin expired na bulong as in biohazard materials. Ini ang nadiskubre kan Alkalde kan Banuaan in Bacacay Albay sa sa iyang surpresang pagbisita sa saindang Rural Health Unit. Sa estimate kan Alkalde, haros sa abuton in milyon ang kantidad kan nasambitan ng mga bulong na dai na mapapakinabangan pa. Natanya ko, Dok, dito na ay tao sa iba. Tapos nakulang na ipo ang mga tao, lalo na sa tuyang mga barangay. Sigun subuot kay RHU Officer Dr. Merly Beltran, kadaklan sa mga na-expire, mga non-essential drugs asin mga donasyon kan mga nasa pribado. Alagad para sa alkalde. Sa kuya, medyo akong bali dito gawa ng dakulo na nga ipo ang mga tao, mga kasaranayan na pwedeng may tabang. Sa ibang mo, kung sobrang sa tuyang banwa, ito sa ibang banwa. Huli sa isyung ini, nagpaabot ng committee hearing ang Committee on Health kansang Guniang Bayan nga ning masolusyonan ang problema asin dai na maotro pa. Magkakaigwayan nin isyu bako usa na sa mga nag-expire na bulong asin banduman sa proper disposal kan mga nagamit ng bulong. Binisita kan news team ang RHU, alagad dai na nagampang sa kamera para sa entrevista si Dr. Beltran, alagad ipinahiling kaini ang nakatambak na mga biohazard materials. Sigun sa iya kadaklan kaya sa mga na-expire na bulong, anda iman angay sa mga nagpapakonsulta. Pigdunar subot ini kan mga pribadong individual, mantang anibagi kan sa DOH. Sa ngunyan mawa na sa nasubot ang pigahalat kan RHU asin kan sarong pribadong waste disposal area sa Banuaan kan Daraga para sa gigibuhong pag-dispose sa mga bulong, urug na sa mga biohazard materials. Bukas man subot ang RHU na maghampang sa committee hearing kan Sangguniang Bayan para ipaliwanag ang sa indang lado. Mientras tanto, desidido man ang LGU na panimbagon ang si Isay man na mapapatunayang nagpabaya sa nasambitan ng insidente. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Padagos ngunyan ang pigigibong monitoring kan FIVOC sa aktibidad kan Mount Bulusan sa Sorsogon. Ini makalihis na mairehistro kasuudma kan Bulusan Volcanic Network ang 17 volcanic tectonic earthquakes asin dagasing activity sa summit crater asin active vents kaini. Sigun sa FIVOC, ang seismic parameters na ini nagpapahiling na may nangyayaring hydrothermal activity sa laog kan Mount Bulusan na pwedeng magresulta sa phreatic eruption. Huli kay ni inalerto kan FIVOC ang mga LGU na maging preparado mantang pigabisuhan man ang mga residente asin mga turista na mag-ingat asin likayan ang paglaog sa 4-kilometer permanent danger zone. Sa ngunya, nagtitinir sa alert level 1 ang Mount Bulusan, alagad en kasong magparalangkaw pa ang aktibidad kay ni sa mga masunod na aldaw, posible subuot na isakat na ang nasambitan ng alert level. Para po sa LGU sa top, publiko po at yung mga turista na din po. Kung kayo po ay pupunta ng Sorsogon, ay iwasan po natin yung pagpasok sa 4-kilometer permanent danger zone until come to this time. At maging maingat po tayo sa pagpasok sa 2-kilometer permanent danger zone sa southeast sector ng Bulkang Bulusan dahil po sa posibilidad ng eruption. Blood donation drive pigkundusir sa Naga City tanganing makatabang sa paghipno sa hababang supply ng dugo sa blood bank kan Bicol Medical Center. Mantang supply ng dugo sa mga ospital sa Catanduanes, nagkukulang naman sa ngunyan. Uyan report ni Rosie Nieva. Kasabay kan paglaog kan taong 2024, saro sa mga kinakahampang na problema sa ngunyan sa islang probinsya kan Catanduanes, ang kakulangan kan supply ng dugo sa mga ospital. Sigon sa Philippine Red Cross, kasabay kan pagdakol kan demand, nagdidikit man ang blood donors huli sa nag-aging holiday season. Padipisilan man ang proseso, hulitaan mga pig-collectang dugo gikan sa mga donor, kaipuhan mo ng darahon sa Quezon City para duman i-test antes magamit ka ng nangaipo.
Katakod kay ni nag-apila na nin tabang sa DOH, mga LGU, barangay at sinibapang grupo o organisasyon ang PRC para makatipon nin supply nin dugo sa paagikan mobile blood donations. O maliban na isla tayo, ang isa din sa hindrance natin is wala tayong testing dito sa Catanduanes, pinapadala pa natin. Nag-aantay pa tayo ng 1 to 3 days bago dumating yung result. Kaya ini-encourage din namin lahat na mag-donate ng dugo. Sa siyudad ni Naga, nanutaran man ang hababang supply ng dugo sa Blood Bank and Bicol Medical Center. Huli kaini, nagkundusir nin blood donation drive sa City Hall Ground Gunyana Aldaw at siniwat na uutrohon sa maabot na Enero 19. Sigun sa BMC Naga City Blood Program Coordinator, target kan aktibidad na ini na ma-share tong daing maubusan ng supply ng dugo ang blood bank para daiman maapektaran ang mga taong nangangaipo kaini. Medyo hababa po siya. Opo. So kaipuanta po kayang iwa kitang reserve. Day kita pwedeng mag-abot sa point na mayong-mayo talaga kita. So dapat po may buffer kita para dyan. Pag-share tuman ka Naga City Health Office sa publiko na iguanin marhay na maitatabang ang pagdonar ng dugo sa salud kan mismong blood donor. Dugo ta. Si mga blood cells diyan may lifespan man lang yan sa ano sa laog kang hawak ta ano, so imbis na magduman sa waste kasi nakakaiba na siya sa waste na pigluluwas kang hawak, eh magayon to na naitatabang na. Inisi Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Pagtipunin kwarta sa alkansya, pigdidisganar kan Bangko Sentral ng Pilipinas, huli sa epekto kaini sa sirkulasyon kan kwarta. Iba pang paagitanganing makatipon yun niya na 2024, ipiglatag kan BSP. Aramon sa report ni Jessica Kalinok. Uy, matapos na ni kaduwang semana kan bagong taon. Kumusta naman ang sa imong planong pagtipon? Anki Michael kan Mambulo Nuevo Libmanan, going strong daa. An mga natatadang barya sa iyang motor parts and repair shop na ini sa iyang pigtitipon. Pagpano na, ipigdedeposit niya naman ini sa iyang savings account sa bangko. Kaibana na ang sobra sa iyang kita. Di natin alam, minsan may mga emergency tayong ano, dumarating. Minsan may makukuha ka agad. Kaysa yung tatakbo-takbo ka pa sa ibang tao. Minsan lapit ka sa ibang tao, sabihin wala kahit meron. Dinakulaan na ni Michael ang pagtipunin kwarta kan mahiling niya inisa sa iyang lolo. As in taong 2018, kan magpuo naman siyang magtipon sa bangko. Pigyan kaminar kan Bangko Sentral ng Pilipinas ang pagkakaigwanin o gali nin pagtipon o habit of saving. Kung igwa kaya nin tipon, pirmi ka man daang andam sa gabos na pwedeng mangyari sa imong buhay. Alagad kun matipon, dapat subot na gibuhon ini sa responsable as in salbadong paagi. Ani pigre-rekomenda kan BSP, magtipon sa saindang mga supervised as in regulated na bangko. Yung pong pag-iipon kasing tradisyonal, yung nasa alkansya, nasa garapon, yun po hindi yung ligtas. Kasi nga po, kadalasan, nagbabawas yung iniipon natin pag nasa bahay lang. At minsan naman, yung perang papel natin na nasa cabinet lang, minsan po kinakain niya ng mga insekto. Kaya po kami sa Bangko Sentral ng Pilipinas, gusto namin kung mag-iipon kayo, kung pwede po, sa bangko tayo pumunta. Safe, sure, secure subuot kung sa bangko matipon. Igwamanin interest as in insurance ang ilalaog na kwarta. Kaya anytime na mga ipo, syertong may makukuha na piglapigutan mo. Kaibanan si Gerald Gandia as in Carlo Abunita, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Magkakaigwanin mahiwasang brownout sa Banwaan kan Virac Catanduanes sa aga Enero 13. Mapuuninin nin alas 5 nin aga hasta alas 8 nin aga. Apektado kaini ang mga lugar na sakop kan feeder 5A as in 5B. Ang nasambitan ng power interruption, resulta kan gigibuhon na temporary shutdown sa sarong power plant kan Fiselco para tawan dalan ang paglipat kan generator set sa nasambitan ng substation. Yung estimated time, pero pwede ito magbago, pwedeng lumagpas o bababa yung duration ng interruption, depende sa bigat ng trabaho. Sarong pawikan ang matrayumpong na ibalik sa kadagatang sakop kan San Pablo Imelda Boulevard, Virac Catanduanes. Sigun sa report, aksidente ining nakasabay sa pangki kan parasirang si Leonardo Onarde na tulos man na ipig-turnover sa mga otoridad.
ang nasambitan ng pawikan sa rung Olive Ridley Sea Turtle na nasa 50 cm ang lapad, 54 cm ang laba, asin nasa 8 kilo ang gabat. Pigbugtakan mo na inikan DENR nintag sa sarung Bitis, ang tasdagos na binutasan sa kadagatan. Nagpagirumdum ang DENR sa publiko urug na sa mga parasira na tulos na i-report sa mga otoridad ang mga siring na insidente para sa maninigong disposisyon. Kung malayo man, halimbawa sa part na ng norte, itinuturn over ho ito sa munisipyo po, sa Menro, at ipinapaalam na lang ho ito sa amin. Pwede naman po itong i-release na direkta ng municipal mayor with DNR representative o kaya ng Menro, kasi hindi po natin pwedeng patagalin na hindi ito i-release sa dagat. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Mga kapuso, padagos na naglilipot ang panahon huli sa amihan. Alagad posibleng maarasas na panahon pa ang mamamatean sa pirang parte ka nasyon huli sa Easterlies. Kasubagong aga nakatala ni 12.1 degrees Celsius sa La Trinidad, Benguet, 12.9 degrees Celsius naman sa Baguio City, 15.8 degrees Celsius sa Basco, Batanes, 19 degrees Celsius sa Tanay, Rizal, mantang 20 degrees Celsius sa Tuguegarao City. Huli sa pagsasabatan kan amihan asin Easterlies, nagdadanay man ang shearline asin mapauran ini sa pirang parte kan nasyon urug na sa Southern Luzon asin Visayas. Basado sa datos kan Metro Weather, day pigahali ang tsansa nin uran sa pirang lugar sa Bicol Region urug na sa probinsya nin Sorsogon. Posible man ang uran sa iba pang parte kan nasyon. Pagbukas liwat kan voters registration para sa midterm election sa 2025 mapuna sa Pebrero 12. Satellite registration planong gibuhon kan COMELEC. Uya ang report ni Chris Novello. Duwang election nang dai nakaboto si Roland Umali kang Naga City. Pigaantisipara na kaining inactive na ang sayang voter status kun kaya desidido ini makapagrehistro ko mabotante pag nagbukas na liwat ang voters registration kan COMELEC. Bisa po ako sa trabaho, kaya po, di po ako nakabuto ta. Katakod ka ini, nagpalos na ng schedule ang COMELEC sa pagpuon kan voters registration ngunya na taon. Saro ini sa mga preparasyon kan COMELEC para sa mangyayaring midterm election sa 2025. Nag-schedule na po ang COMELEC ang sa tuwing voters registration, mapumpita February 12 hanggang September 30. Yan po ang several months po na voters registration. Bukas ini sa mga bagong botante na dapat 18 anyos sa mismong aldaw kan eleksyon, pag-transfer nin voters address, reactivation kan voter status, correction of entries asin iba pa. Ninhuli kan inantisiparang mas dakol na voters registrants, makondusir man subot ang COMELEC, nin satellite registration sa mga mall, barangay asin eskwilahan. Urug man natututukan kan COMELEC ang double registration asin flying voter, siring kan mas pinahigot na validation sa residency requirement kan sarong registrant, antes an ERB hearing. Nakapalaman kaya sa Omnibus Election Code na kinakaipong anong nabula na residente ang sarong aplikante kung mabotante na hali sa ibang lugar para maibitaran ang mga flying voter na kumuna pigrereklamo kan mga kandidato. Kay Banan si Jovel Obiso, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Arestado ang sarong 20 anyos na lalaking nanhabunin bisikleta makalihis ang ikinasang entrapment operation kan Police Station 2 kan Naga City Police Office. Sa report kan mga otoridad, nasusog ang hinabon na bisikleta na nagkakantidad nin 30,000 pesos kan ipigpost ini kan suspect sa marketplace sa social media sa kantidad na 5,000 pesos. Mayo manin sinayang na panahon ang kapulisan asin tulos na nagkasanin operasyon. Sa mismong entrapment operation na recover kan mga otoridad ang bisikleta alagad sa pagkundusir nin body search na kuapa sa posisyon kan suspect ang duwang sachet nin pigtutubudang shabu asin marihuana. Sa ngunyan, nasa kustudya na kan mga otoridad ang suspect mantang nahampang sa suruun-suun na kaso. Liwat man na nagpatanid ang mga otoridad sa publiko na maging rigmat sa mga ipinapabakal na items online.
kung ang tawo nagbakal kang hinabunan and sa posisyon ninda nakoa, so pwede sindang makasuhan sa anti-fencing law pagbakal ka mga hinabunan. Kaya advice ko duman sa mga nagbabakal online na dapat maging kuyan sinda, maging mapag-matsyag, kuso sabihon, ibusisiun ninda kung inibang gamit na ini is hinabunan o daig. Sarong granada ang na-recover kan mga otoridad sa barangay Mandali, Mobo, Masbate. Nakaabot ini sa impormasyon kan Mobo Municipal Police Station kan mag-apod ang sarong concerned citizen dapit sa nahiling niyang abandonadong pampasabog. Sa ngunya, nagpapadagos pa ang investigasyon kan Hepatura tanganing maaraman kun pa no ini nakaabot sa lugar asin kun si Isay ang nagwalat kay ni. Nagpatanid man ang mga otoridad sa publiko na tulos ipaaram sa sainda and kasong makahiling nin mga pampasabog para sa maninigong disposisyon. Day na naisalbar ang buhay kan sarong 75 anyos na lalaki makalihis malamo sa salog kan banwaan kan sa banwaan kan Manito Albay. Sa imbestigasyon kan Manito MPS, nagpasiring sa saiyang umahan ang biktima. Alagad kan mapuli na ini, naglangkaw na ang label kan tubig sa salog. Pigtutubudan na pinurbaran pa kaining magbalyo, alagad na dara kan makusog na sulog kan tubig. Marikas man subuot na natabangan ang biktima, asin idinalagan sa ospital, alagad pigdeklarar ng dead on arrival kan doktor. Nagpagirumduman ang mga otoridad sa mga residente na nagbabalyo nin salog o naglalawod sa kadagatan na pirming maglikay urog na tuyong maraot ang kamugtakan kan panahon. Ruru Madrid, bagong ambassador kan GMA Anti-Piracy Campaign na Stream Responsibility Fight Piracy. Mantang Love Die Repeat ni Ultimate Star Jenilyn Mercado, madadala na po sa Lunas January 15, 8:50 p.m. sa GMA Prime. Uyan Report. Opisyal nang nagsumpa kumo pinakabagong ambassador kan Anti-Piracy Campaign kan GMA Network na Stream Responsibly Fight Piracy, si Black Rider star as in primetime action hero Ruru Madrid. Pigtawang doon digdin ni Ruru ang importansya kan pagprotehir kan intellectual property komo saro sa mga paagi tanganing maasigurar ang magayo na futuro kan entertainment industry. Bigaan tabayanan na ang pagbabalik showbiz ni Ultimate star Jenilyn Mercado. Alagad sigun sa aktres, dainagin madalian sa iyang ultimate comeback, urug lang nag-focus siya sa iyang pamilya nin pirang taon, asin naging dakula subuotan sa iyang adjustments matapos na ipangakian sa iyang bunso na si Baby Dylan. Sa ngunyan, ready na luwat si Jenilyn na ipahiling ang sa iyang talento komo Angela sa kakaibang istorya kan pinakabagong seryeng Love, Die, Repeat na dapit sa pauruutrong pagsasabuhay kan aldaw kung sa inagadan ang sa iyang agom na si Bernard. Maisalbar niya daw ini asin makahali pa daw siya sa komplikadong time loop. Ang tabayanan iyan poon sa Lunes, Enero 15, 8:50 p.m. sa GMA Prime. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Madadalan ang episode niya ini asin iba pang pinakahuring lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV, asin i-click ang subscribe button para sa pinakamaiinit na bareta hala sa man-iba-ibang rehiyon. Mabalo sa mga kapusong Bicolanong nagantabay, magin sa mga kapuso nyato abroad. Ninhuli ta sa GMA Regional TV, Local News Matters. Asin yan ang pinakadakula asin mainit na bareta sa Kabicolan. Happy weekend mga kapuso. Ako po si Kate Dolovieres. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia, bilog na puwersa para sa mas dakulang misyon asin mas mahiwas na pagsirbi sa nasyon.